Djents muito boa tarde, muito boa noite, nu sta li mais uma vez ku es live li ke César e Gomes ke Cabo Verde não stress, um ativista Cabo Verde não stress, São Vicente, diretamente ta ben falando sobre acontecimento di kel mai e fidju ke bebê ki nen recém nascido ki móre na Hospital Batista de Sousa y César ta ben faze-nu es pequeno relato des situason. Bu pode faze bu apresentason, César. Alô, sim. Boa noite, boa noite, Alex. Em primeiro de tudo, é uma honra estar de Lima, boa também. Também falar dessa situação. Minha nome é César Gomes, ativista da Cabo Verde Não Stress, onde é que a mim te levar notícia para todo cidadão de Cabo Verde, na Santo, de Santo Antão e Ilha Brava e na toda diáspora para pessoas saber o que tipo acontecer dentro da nossa terra. Ok, então gente, já bata compartilha, já bata tenta listen para pode, César, fica acima bu sta bata compartilha e fica acima bu sta lá, ok? Gente, nós bata compartilha, favor. Pa tudu mundu konpartilha, txoma minis, purki César sa ben da-nu es informason. N sa so ta konpartilha manenti, djentis. N ta pidi tanbe un kolaborason di nhos tudu, purki é un situason gravizísimu ki kontise na Son Visenti y é un situason prekária mesmu ki César ta ben rilata-nu, el ta ben da-nu tudu informason. di es akontisimentu ki kontise muitu tristi ke pa tudu nhos tudu nhos nhos konpartilha i es live li purki e pudi ka ser bu familia ma nos é un so familia nos é Kabu Verdi i pur isu ki N ta pidi nhos tudu ki sta li pa konpartilha es live. Djentis tudu mundu konpartilha es live purki César sa ta ben papia. Spera li César, N sta kuazi na fin di di N ka konpartilha. Manda-l highlight pa tudu lugar, pa tudu kabuverdianu, purki ami N ta kridita ki Francisco Carvalho ta ben rezolve tudu es prublémas li di saúdi, di seguransa, di transporti, di tanben di oportunidadi, di formason di emigrantis y di Kabu Verdi mesmu, purki é un mizéria konplétu. Tudu mundu konpartilha, nu sa ta ben poi César ta papia, ali César li si li. César, xa-m faze un pergunta li. Bu pode splika-nu sobri situason li, rilata-nu kuzê rialmenti ki kontise la na Son Visenti? Bu pode fala. Sim, sim, Alex. Uh, por acaso. Uh, Pamodi, para, para li, para li, N, N, N sai di, N, N, N muda di kel-li pamodi N tene-u li, N tene li sini, spera. Ntra ki bu ta pode fika ta papia so papia pa N intende. Fala. César. Spera, son ka sa ta sai sima sa saiba antis. Spera li mais uma vez. E e porque é muito importante bu son sa saiba. Papia pa N obiu mais uma vez. Papia pa N obiu. Bo ka ten a ver ku bu telefone, é mi. Papia pa N obi-u. Agora sim, agora sim, agora N sa ta obi-u. Pode fala, da-nu relatu di es situason na São Vicente, kuzê real, kuzê realmenti kontese ku Kabu Verdi No Stress, César, ativista Kabu Verdi No Stress, César Gomes. Bu pode fala sobri o relatu ki kontese na São Vicente. Sim, sim, Alex. É, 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 por acaso, no dia 24, de 24 de maio, a, a Anísia francês, seu marido levá-lo para o hospital, onde é que ele estava com dor, um pequeno dor no estômago, né? Depois de internal, depois eu estive com aquela médica, a médica a doutora Teresa, Telefonar, telefonar pa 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 se marido que que kau que é uma pessoa muito conhecida, até apesar que a a aquela senhora, aquele que bate em bebê que faleceu, é a primeira prima de minha mulher. Uh, uh, vai, vai levar remédio, tendo em conta que um hospital, uh, um hospital Batista de Souza. ta telefona un familiar pa ba leva ramedi pa aplika pasienti. Li bo ta odja ja ta kumesa un erru, un erru da propa da Hospital Batista Sousa, tendo em conta que no ten un hospital ka ten medicamento pa aplika pasienti dentro do hospital, bo ten de ba kumpra ramedi pa ba leva pa aplika akel ramedi. Tendo em conta moda kel relato ke se marido explika ke el tive na farmácia na farmácia Higiene, onde é que já estava fechado, onde é que aquela senhora, aquela senhora arranjar aquele remédio, porque ele sabia que aquele remédio era para bar, para o menino estava a nascer. Tendo em conta que quando ele chega lá, que ele entrega remédio, já tinha aplicado aplicou aquela senhora injeção já na veia, tendo em conta lá que começar a ter originar a situação que depois que aquele bebê morrer e depois dia domingo que aquela senhora faleceu, Alex. É uma coisa muito, muito chocante que ali na Cabo Verde pessoas estão preocupadas com a situação. Já há vários casos já aconteceram no Hospital Batista Sousa, ainda várias mulheres já passaram para face da doutora Teresa, mesmo pessoas já morrer, tinha o caso de já pessoas já morrer, crianças já morrer e mães também já morrer, mas este caso para ficar sempre, sempre bafote, porque até ninguém da cara, e depois notícia, é não notícia correta para cidadão de Cabo Verde, porque toda gente está preocupada. Quando botei um boa mulher, bate um bebê, automaticamente já bota sentir vou te sentir triste só na levar para ouvir mal notícia. É ali que esse seu marido, quando seu marido estive lá, aquele médico, quando seu filho já tinha morrido, aquele médico a dizer a seu marido, porque sem mulher que está a escapar. Ali botou já que já é uma falta de ética profissional, numa conduta que ele devia era falar com ele com mais calma, com mais educação, não era para dirigir uma conversa logo brutal para aquele senhor, que é marido da dona Anísia, francês, mas notou já que o próprio marido da senhora que faleceu, te acusar a doutora Teresa que ele matasse filhos e ele matasse a esposa. Ali não te ficar que um bocote cheio de dúvidas, porque tinha gente na mensagem no Facebook, te ficar a mandar mensagem, porque já se passar por várias fases, mas a doutora Teresa, como pode ser um médica que tem uma conduta não transparente para paciente e para familiares, botou já que ele te dispôs de pacientes e depois ele te manda as bocas, Alex. Tem pessoas que já dizer que até a dona Teresa, a doutora Teresa, te ameaças, que pode ser ameaça, porque ele é um médico na área de maternidade, ele é um médico que está lá para salvar a vida, ele é um médico que está lá para apoiar mãe de filhos como ela é mãe, ele devia ter mais ética para salvar a vida, quando ele poder salvar alguma vida, ele te pedia ajuda, porque se não comprar um avião, se o governo tem um avião para ajudar pessoas neste caso ali, como seria era de uma ajuda e salvar a vida, porque não tem ali na Cabo Verde, o governo está ali na Cabo Verde, é para ajudar cidadão de Cabo Verde, é para ajudar na saúde, não tem um hospital abandonado, não tem um hospital na área de maternidade, né? Há já várias crianças já morrer e várias mães já morrer também. Ali não estou já que o Hospital Batista de Sousa, que é tapar parote, que é tapar parote para colher pessoas que batem bebê na maternidade. Porque pessoas, mesmo que as senhoras já têm medo daquela senhora, já têm medo daquela conduta, daquele comportamento que eu te falei, ali não estou já que situação não é boa, pessoas que estão a reclamar, porque São Vicente abalar que a situação. São Vicente está... Mas uma questão, se a situação de dura te acontece e nunca tomado nenhuma medida perante a situação ali? Alex, não tem um sistema na Cabo Verde, não tem um sistema na Cabo Verde onde é que te abafa informações, onde é que dentro do hospital notoriar que há várias coisas que estão acontecendo no hospital e hora que jornalista ou ativista foi de riba deste, este nunca que este dá que ele responde. resposta na momento exato e na momento que povo quer ouvir, porque esta ficar a enrolar povo, esta ficar a encobrir a crime no Hospital Batista de Sousa, não estou a que já tá basta, já basta. Tanta gente a perder a vida, tanta criança a perder a vida e nunca botou já explicação, explicação nenhum de pessoas competentes na área de saúde. Botou já nada, esquece dizer nada e o povo está a ficar, é tudo a esperar a calote, mas já agrinha assim, já o povo já fazer uma revolução, também ter um marcha, também ter uma marcha sobre isso, também ter uma manifestação, porque essa coisa que pode ser que ficar impune, porque uma vida humana, uma criança morrer, um mãe de família morrer e depois ninguém quer dar cara, ninguém até ainda que tem resultado da autópsia, até ainda que tem resultado da autópsia, para poder saber o que está a passar, até mim está a sugerir na Cabo Verde, Alex, não precisar ter polícias judiciárias, médicos, como na América, como na Europa, onde é que tem polícia que tem nada a ver com médicos que tem nada a ver com o hospital, não tem que ter próprios polícias médicos da autópsia e, para fazer a autópsia, para dar resultado certo, não para, talvez já a boca tu vi nada, já está a cobrir aquele caso e ninguém quer saber de nada mais. Então, espera ali, se nem papia com o povo, um cozinha de torna povo, se me gostaria. Gente, o que te acontece é que César, ele é um ativista de Cabo Verde No Stress. A mim, é um ativista de voz de povo. Ele até reside na Cabo Verde, na América. Não tem mais outros alguém que está fazendo live, que é caso de Luís, caso de Salvador, que é de Socorro. Nós tudo que tá trabalha num sentido de nos trazer informação, gosto-lhe o momento exato, porque na Cabo Verde, para o que nos atrapalha, uma mulher grávida estava para um hospital maternidade, em vez de dar filho, estava da morte, está morre. Hora que um alguém está grávida, hora que botei um menino para nascer, é nova vida que também não de perde de que nova vida, que que nasce, ou se nasce, é tá morre na mãe, e também que mãe que já que tá pare mas, que mãe tá morre junto com o filho. E depois, que tem nenhuma investigação sério, uma investigação com método científico claro, com transparência, na onde que é vida de alguém. Se é de acordo que cima César Satapapia, essa te demonstra que se está assassinado alguém, de o que não se entende, se está assassinado alguém dentro do hospital na Cabo Verde. De o que César fala ali, porque é que a primeira vez, porque César te lembra que na 20 dias, há uns tempo atrás, na 20 dias morre 8 crianças prematuras que estavam tudo na mesma sala. Aquela coisa foi uma coisa absurdo. E ninguém, nem justiça, nem tribunal, ninguém, 8 crianças na 20 dias te morrem de um vez na mesma sala. Mas César, deixa-me fazer uma pergunta ali muito importante. E que e de o que bufla que hora que se, que aquela situação no hospital de Batista de Sousa de evento acontece várias vezes na casa de maternidade. De maternidade é um lugar para parido, é que lugar para enterra. Você tá entende? É que bloco que um alguém também, por exemplo, é que câncer, é que sida, é que nada, que é que ataque cardíaco, é que nada que te leva alguém a morrer, um alguém que estava a ter um filho, estava a reproduzir. Coisa que você falando sobre a situação, porque é uma coisa grave que só acontece que televisão, jornal, rádio, tudo está esconde. E é nós que é ativista que se está fala sobre isso ali. Coisa que você está falando nisso ali. Alex, as coisas, modas de notícia, é TV, é comunicação, a televisão mesmo, é que te importar na dar as notícias. Tendo em conta que nós ativistas não te preocupar com a sociedade, não te preocupar com a vida humana, não te preocupar com o bem-estar persegui kes kes família onde e depois bo ta sta ta esperá notícia notícia de verdade e nunca ta acontecer e nunca es ta da cara tene conta que no tem no tem ministro de, de, de saúde no tem no tem direção de, de, do Hospital Batista de Sousa já está na hora para não ser claro na, ma, ma, ma cidadão caveriano já está na hora não ser não ser claro mas município de São Vicente porque mim como te levar minha mulher para bater bebê um querer trazer minha, minha bebê na mão um querer para minha filha minha mulher vá para vá para vá para cemitério porque é uma tristeza enorme quando botou já uma família de estruturar uma família Alex uma família que é unida aquela família era unida é, é, Anísia Macau é um, e tem mais outra filha de cerca de um 12 ou 13 anos eles eram unidos pessoas que trabalhadores pessoas que, que lutar para a vida é, quando botou já uma pessoa unida, tem suas casas, tem suas vidas, é, depois, quando o levar uma mulher no hospital, se filhos morrer, depois aquele médico dirigir conversa diretamente, agressivo, agressivo, mater, mater eh, marido, dizer, ser esposa que estava a escapar, como pode ser? Como, qual é a médica, qual é a médica que, que ele é? Eh, qual é o coração que ele é? Qual é o coração que ele tem como, como humano? Qual é o coração que ele tem como, como mãe? Qual é o coração que ele tem como irmão? Li não estou já que tinha ser escondido, Alex. Tinha ser escondido, vários casos. Eh, tem que ter investigação, mas uma investigação de fundo, Alex. Uma investigação séria, uma investigação quer dizer eh, o, o que aconteceu neste caso já, pessoas já morrer, crianças já morrer, mas eh, eh, ali na Cabo Verde não tem um sistema, um, um sistema eh, de, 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 governação onde é que basta ter algum, algum erro na qualquer instituição do Estado a ser bafada lá e nós que tu vi nada sobre isso e nós quando não, não demonstrar no, no descontentamento, não levar esse, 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 esse processo, essa preocupação para cidadão caverianos, não estou já tudo gente que é gente que é responsáveis, este que da cara, este agachar, e tendo em conta que o ouvi falar que esse médico, ele vai para Portugal. Quando aconteceu uma coisa desse, sim, acontecer, ele que devia partir para Portugal, ele devia esperar para resolver a situação, para ser claro, porque uma pessoa eh, pode saber como uma vida humana perder, duas vidas humanas, uma criança e uma mãe de família. Bom devia era esperar dar esclarecimento e depois já processo bem claro para o cidadão de Cabo Verde, para todo mundo saber o que aconteceu, para não para vou viajar para cá agora pedra sem toque de riba de lume. Ah, sim, ok, ok. Nesse processo. Ok, gente, e é, é inadmissível, é inadmissível. Amadeu tra um que é Arlindo de São Vicente pa França, que Arlindo estava na dominiciária que que devia sair de país, segundo informação que es fla. E Amadeu sei que ele pa fronteira. Ku se tudo se documento, ku se passaporte, ku tudo coisa, ele lebal e Amadeu dado 7 anos de cadeia. Kel senhora ali, é ta tendo um paciente, é ta, é ta, mo que ta falou, é ta receita um paciente no hospital para que marido vá comprar um remédio que ta chama no telefone para trazer remédio de farmácia para vender se mulher no hospital que mulher tinha dor porque mulher estava grávida. O que te acontece kel sin ke é un injeson ki bu fla ki es da-l es, es mete-l IV ka? IV é na veia ka? Que é un injeson segundo pa kel ki fla César ta sin faze sin papia mal César ta koriji. E kel fidju di kel mudjer, kel bebê, kel recém-nascido, ki foi un cesariana, acho eu, César ta ben e ta, e ta ben odja sin fala algun coisa mal pa el koriji, e kel mininu ta, ta morre e dispôs kel doutor ou kel senhora ki ta trabadja na Batista de Souza ta fla marido di kel senhora ki se mudjer ki é mãe di kel mininu ki, ki morre, kel recém-nascido ki, ki nase, ki morre, ki es faze-l un cesariana, sa ta morre tanbê, pamodi ten ki morre, pamodi ta morre. E dispôs, kel mesma mulher ta toma avion ta sai pa Portugal. I si ten extradison, si ten extradison, Cabo Verde Portugal, si es senhora li es sta involvidu na un, na un, na un morte, ki algen sa ta fla ki maridu sa fla e mata se mudjer, ka e mata se filha, kel mudjer ten ki ser extraditada. Si povu di São Vicente, si nos di diáspora, Nu ka pode dexa un médika ô un dotora ô un infermeira ô un kalker prufisional di saúdi ki ta kontribui ô ki ta dexa dentu di es ospital la i ta ten un mau konportamentu ku maridu, ta móre fidju, ta móre mudjer i mudjer ta sai na aeroportu pa Purtugal sen ninhun prublema, isu ta dimostra ki es guvernu li, li ki N sa ben pega, povu di Kabu Verdi, diaspora i tudu emigranti, di kel-li é intolerável. Pode ten avion, prubléma di avion, prubléma di barku, prubléma di dizenpregu, prubléma di dróga, prubléma di gravidez prekosi, prubléma di di kasu bodi, prubléma di tudu prubléma di kriminalidadi. Agora, óra ki ta txiga na un mudjer ki ta ba ten fidju na maternidadi i fidju ta móre, mudjer ta móre i doutora ô responsável di kel pasienti ta toma avion ta sai pa fora di país. Modi ki es sa ta fuji es governu li tanben a uns anus atras, a un anu atras móre 8 resen nasidu ki é prematuru na 20 dia móre dentu no mesmu sala. Gentis, no mesmu sala. Ka tevi ningen kulpadu. I dja ten stória di várius morti na kel Hospital Batista di Souza, la na Son Visenti. Es, es li ta dimostra ki es governu li é responsável di tudu es situason li, pamodi kel-li é intolerável. Gentis, kel-li é ka pilotu, kel-li é ka kuza di profesoris, é ka manifestason, nau! Kel-li é vida i morti, é família. Di kel-li Nu ka pode tolera mas. N ka kre entra na ninhun otu prugramas ki purki N sa fokadu na Francisco Carvalho pa primeiro ministru di Cabo Verde. Mas es situason li, N tinha ki trazeba es situason li ki César ki é un ativista di Cabo Verde No Stress ki sta na São Vicente. N ta pidi tanben pa Luís faze es intervenson más vezes, pa Salvador faze intervenson más vezes, purke nu repara, médika, kel-li é un sinal di fuji di país. Ker dizer, kel Mo ta fika? Nhos risponde-li, Modi ki kel família ta fika? Modi ki kel mudjer ta fika? E dexa un fidju di 13 anu. Séza, kantu anu ki kel mudjer ten? Alex, el tinha 36 anu, era uma uma senhora nova, muito educada, trabalhadeira, ta trubé na armas, ta trubé na navio armas, na limpeza, mas no ta oiá ke é um pessoa novo, um pessoa cheio de vida, um pessoa que ta ba da um vida pa recebê, recebê, pa sai na caixão do Hospital Batista de Sousa. Li no ta oiá ke é gravíssimo, É gravíssimo o ki ki ti ta kontise ni na Hospital Batista de Sousa i li na Cabo Verde na área de saúde. Ten em konta ki no ten un hospital, un hospital ka ten ramedi, Alex. No ten un hospital ki no ten di pagá, no ten di pagá, si bo ka ten dinheru, bo ka ti pode faze konsulta, si bo ka ten dinheru pa faze un tak, bo ka ti konsigi faze kel tak, si bo ka ten dinheru pa faze un análise, bo ka ti konsigi faze un análise. I depois no ta odja ke várias koza ti ta kontise. Ten vez ten pesoas ki ba na hospital ka ten ne kama. Ka tene kama pa es pa es faze un operason, no ta oiá ke kel ospital ka ta palparot. Es guvern te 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 nos te nos na un situason gravísimo na área de saúde. Nos no ka ten no ka ten un saúde estável na Cabo Verde. No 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 precisá ten un jente kon kapasidade, pesoas kon kualidade, pesoas ki ta má realmente a a a a i ta preokupá ku saúde de cavarianos. No ten falta de un pesoa ki pode eh eh salvá nos. I depois es koza ku N ta ben dze. Purke kuant pobreza é bo ta ganhá, bo ta ganhá un saláriu mínimu, bo ten família, bo ten, bo ten, bo ten fidju na skola, bo ta ba, bo ta ba fazê un tak 35 kontu, bo ka ta ganhá 35 kontu, bo ten un saláriu mínimu, es ka ta fazê kel tak, Alex, es ka ta fazê kel tak, i dipôs bo ta oiá ke, ke se bo ka fazê tak, bo situason ta. com câncer que es ta mandá só na última da hora e depois quando es chegá na Portugal es te enviás um cartinha pa es bem morrer nessas terra. Nô ka precisá ter um hospital assim, nô ka precisá ter um, ter um país que, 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 que te apoiá a, a, a salvação de, de pessoas na nossa, nossa terra. Nô precisá ter eh, um governo, um governo que te dá cidadão caveriano, te dá a, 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 a pessoas eh, pobreza, onde é que tem condições de, de salvar, mas ali não estou se algum destes, se algum destes de, de, destes governantes eh, eh, automaticamente tem avião para levar. Ali não estou a Cabo Verde é nem para gente. Cabo Verde é nem para gente. Ali não estou a que moda de Francisco Carvalho dizer. Cabo Verde para todos. Não querer saúde para todos. Ali caminho de concordar que, que, que a ideologia de, de Francisco Carvalho, um te privilegiado, mas não precisar eh, na saúde, Alex, não precisar tudo. Não precisa tudo, não tem, não tem médicos com coragem, mas nunca tem eh, um, governo, um governo que te dá povo de Cabo Verde. Ok. Djentes, txa mostra nhos kel interu di kel mudjer. I kel filmajen li propriamente tanben é César Gomes di é un ativista di Cabo Verde, nos 13 São Vicente, ki faze es filmajen li porque el e ta priokupa ku se komunidadi. Isu ta dimostra ki nu sa ta faze diferensa na vidas i na povu di Cabo Verde. Nu obi es. Vendo aqui fala ativista César Gomes de Cabo Verde Estás nota de acompanhar esse funeral de Anísia e Macefit que faleceu sábado e ela faleceu dia, dia domingo, tendo em conta que ela é uma senhora que bate bebê na maternidade, foi feita foi feita cesariana, mas aquela criança acabou de falecer e depois ela faleceu. Não é que a tristeza de tomar conta da ilha de São Vicente é uma tristeza enorme. São Vicente de luto, São Vicente triste. Tem casos que, que acontecer há muitos tempos de acontecer esses casos no Hospital Batista de Souza, que é uma coisa que é bastante caricato, de acontecer problemas no Hospital Batista de Souza. Ali nota lá que a saúde e a vida humana é uma coisa muito preciosa que tem de ser olhado esse problema ali, porque quando uma quer levar uma família para ter um bebê, eu vou ver por casa do meu filho, mas ela sai num caixão, eu não sei filho, em conta que a justiça tem de ser feita, há de ser culpada por alguma pessoa, porque a tristeza do coração dessa família é um pouco triste demais. Olhar uma família de ser balevado, uma menininha de 35 anos balevado no cemitério, é triste, São Vicente é triste, e São Vicente de luto, e Cabo Verde de luto, porque a saúde é uma saúde caricático, mas isso tem de mudar, o sofrimento tem de mudar, o sofrimento tem de acabar, porque olhar um jovem de 35 anos a ser filho de partir desse mundo, ser triste para ti, Deus te dá uma nessa alma e te proteger. Djentis, N kre fla nhos un koisa antis di N torna poi César pa nu termina es live li. Governu di Cabo Verde, Ulisses Correia Silva, o primeiro-ministro de Cabo Verde, Presidente da República José Maria Neves, hoje é 1 de junho, José Maria Neves manda uma mensagem para crianças, na undi ki e ta mostra e ta importa ku criança. Abo komu un presidente, si xa N ka fla bo pamodi djentis ten txeu paranoia di Cabo Verde na papia. Sinhor, komu un primeiro, un presidente da república, qual é posicionamento di sinhor na es acontecimento li? Di ki kel profissional di hospital, ele é um médico ou ele é um doutora, César? Ela é um médica. Ok, só isso. Ela, mo que txoma? É doutora Teresa. Doutora Teresa. E N ta pidi pa ken ki ten foto di doutora Teresa pa nu lansa na Facebook pa ki es doutora li regresa pa Cabo Verde. pa kon ke e ben ser analizadu kuze ki kontese, purke el ki e responsavel di pasienti i Presidenti di Repúblika. Ki nhu ta fla ki nhu é Presidenti di Repúblika, nhu ta inporta ku família na undi ki un minina di 35 anu, 36 anu, el ta entra un ospital pa el ten fidju, fidju ta ba retu simitériu, dispôs kel otu dia mai ta móre, ta mandadu retu simitériu, i responsável di kel pasienti ta sai pa Purtugal. Nu kre odja ki puzisionamentu ki Presidenti, djentis, tudu kabuverdianu pa konpartilha es live li, purki N ka kre ben entraba nes asuntus li, mas e un magua kantu N odja kel interu, kel familia, kel kumunidadi ta sai. Purki si sinhor José Maria Neves, sinhor Ulisses, si era nhos mudjer ki baba ospital, ki ba tinha fidju, ki kontiseba kela, kual era puzison di sinhores? Agora, si kel mudjer li sai, ke modi kel dotora txoma, kel médika? Tereza. Si dona Tereza sai, e fuji di es risponsabilidadi li, pamodi é un asasinatu. Si ela fuji, si, kon a kondison, si ela sai di Kabu Verdi per kauza di es situason li, purki ka ten nun médiku ki ta sai na korrida sabendu ki se dos pasienti na mesmu dia, na un dia dispôs, pa el sa ta kanba na avion pa el sa ta sai di país, sabendu ki ela fla maridu di mudjer ki sta mortu gosi di mudjer ki é kel ki oji nteradu ki se mudjer sta ta móre sen piedadi sen nada será ki na ospital kel é pergunta ki N ta dexa será ki ospital Batista di Souza é un ospital ô é un matador kel é un pergunta ki N ta dexa Entreaberto. Será ki kel ospital la é un ospital ô é un porta di simitériu? É un pergunta ki N ta dexa. Será ki kes profisional la es é un dotor ô es é un asasinu? É pergunta ki N sa ta dexa. Purkê? Kuzê ki sa ta kontise? Povu di Son Visenti tene medu di txiga Ospital Batista di Souza. E, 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 ki dia ki na mundu ki pasienti ten medu di txiga ospital. I dispôs, César relata un koza mutu inpurtanti, ospital ka ten medikamentu. Kel-li ki é konpeténsia di guvernu di Ulisses Correia Silva. Kual é puzisionamentu di primeru-ministru? Di ministru di Figueiredo ki é ministru gósi li di saúdi? Kual é puzison di sinhoris? Gentis, nu ka sta na géra. Nu ka ileji nhos pa ta sukundi mortu. Nu ka ileji nhos pa ta matadu dentu di ospital o pa pasientis ta more ka ta tomadu midida. Ki algen ta dja more un, dja more dos, dja more tres, dja more kuatu, dja more sinku, oitu kriansa na 20 dia inda nunka papiadu del. É inadmisível. Kel-li, acho ki é prisizu kumesa faze live na fransês, na inglês, pa denúnsia Kabu Verdi internasionalmenti di situason, purki é nhos ki é responsável di saúdi. É pa prisizu, é prisizu ben faze es, repensa faze es live li na português, pa lansa tudu pa Lop. Pa Guiné-Bissau sabe, pa São Tomé sabe, pa Moçambique sabe, pa Angola sabe, pa Brasil sabe, pa Portugal sabe, pa Timor sabe, pa tudo pa Lopes sabe situação real di nos país. Como é possível um hospital, um hospital que alguém ta bai Agora em vez nton midjor bu ba reto simitério nton midjor bu ka ba hospital pelo menos bu sabe ki bu ki pode ti fazer remédio terra ou ki for abo ta ba hospital bu ta sai pa simitério e médica ta fuji keli ami nta consideral fuji keli é nha opinião nta considera ki médica fuji Porquê ke fuji? Porque kel dos morte la ki ouve. Porque qual é razão? Abo ki dia ki um médica ta de paciente ta morre um dia, dos dia, e ta sai na avião. Nem se tem férias ka ta pode bai. Kili ta significa ki nos médicos é ka tudo. Nu tene médicos ki ka sta preparado pa sta na hospital. Nu tene médikus ki es abituadu, algen ta móre, es ka tene piedadi, es ka tene amor, es ka tene nada, es sta seku. Nu tene médikus ta konta mintira, ki é kazu di Carlota kantu moreba ki N fazeba live, ki es konta mintira di óra di morti di Carlota. Es konta mintira, es muda óra i data. Es xamada di atenson li é un xamada pa dimostra ki es guvernu li e ten ki tradu. Gentis, é kuandu ki bu sa spera pa es situason li rizolve? É kuandu ki nu sa spera? Es guvernu li di Ulisses Correia Silva dje di bo dja sta dimas. Ami, komu un Presidenti da Repúblika, N ta fazeba di, di, N ta disolveba Parlamentu, N ta, es guvernu li ta kaíba. I José Maria Neves ta faze parti des sistema? Bu sta la ta reprezenta komu xefi di Stadu, bu ten vos. Anho é so pa pasia, anho é so pa filmi. Vida di algen é ka más inpurtanti ki kes tudu leviandadi ki nho sa ta faze. Pamodi, djentis, N fla nhos ki es atualmenti, nos ki sa ta kabuverdianu, dja nu muda un poku di mentalidadi, dja nu kumesa ta aji, dja nu kumesa ta finka pe. Djentis, si era bo ki sa ta odja es live li, ki era bu mudjer ki kre odja-m, ta fikaba. No nu ten ki dexa es kuza li pamodi é ka bo bu ta dexa bai. É bu família. Anos é un só família, anos é un só povu, un só nason. Ó César, kuzê ki bu ta dexa-nu pa más informason pa nu tirmina vídiu pa ka fika longu? Yeah, un koza ku N kre dze, Alex, é, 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 no ten na Cabo Verde, no precisa, uh, no precisa te, eh, ser claro ma povo de Cabo Verde. No precisa uh, uh, a ser transparente e, e ser, uh, e ser exato quando te acontecer uh, qualquer coisa. Uh, bota olhar que a televisão te ba, ba, uh, ba fazer entrevista ou naquele, na, na, naquela instituição, o responsável da instituição, nunca questa da cara, né? Não nunca precisar gente te agachar, te agachar, te agachar e depois para baixo estudar a matéria, para baixo fazer cabla, depois para vender a resposta. Não não precisar, é conversa vai e resposta vem. Não precisar é ter métodos competentes, métodos competentes, eticamente, é que te salva a vida humana, te preocupar com o cidadão de Cabo Verde, é moda que esse, que esse governo devia, era só te preocupar com cidadão na área de saúde, porque não tem várias pessoas que estão a perder a vida na saúde na Cabo Verde. Ali na São Vicente não tem várias pessoas que estão a perder a vida na saúde. Ali não estou a que eh, eh, Dr. Ulisses, ele tenta falhar como, como ministro, ele tenta falhar uh, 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 mas cidadão de Cabo Verde, ele tenta perder vidas humanas, que é mais importante, está a fazer publicidade. Não nunca precisar ter, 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 ter políticos de publicidade, não precisar políticos sérios, políticos de a demonstrar interesse pela saúde humana, hein, para preocupar, porque se não tem um, um avião eles compraram um avião, nunca se mete um milhão de 15 dólares. milhão. não tem pessoas que, que têm problema de saúde, não tem, automaticamente, não tem parcerias. Este é governo, eles sabem o que é que está a fazer. Eles têm intercâmbio para Portugal, eles têm, eles têm intercâmbio para Senegal, eles têm colocar avião para, para levar pessoas, para salvar a vida. Porque um vida é mais forte que aquele avião, Alex. Um vida é mais forte por enquanto. Ali não estou já que se não tem políticos sérios, políticos de verdade, o mim de falar políticos de verdade que te preocupar, que te preocupar com a sociedade cavariana, te preocupar com a saúde cavariana. Ali como te, me descontente porque mim nunca te concordar que, que, que a governação eh, da justiça eh, de, do, de, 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 do Ulisses, porque Ulisses, ele saber que já falhar, al falhar, porque todo dia este a falhar, uh, o mais importante, já nos só de uma coisa, é vida humana, estabilidade familiar, estabilidade de saúde para cavarianos. Ali conta para lá que não tem que ter um hospital que te dá remédio de graça, não tem que ter um hospital para fazer tanto de graça, não tem um hospital para resolver assunto da população cavariana. E, e depois não tem um salário mínimo, cavarianos têm um salário mínimo que tem que recompensar a hora que eles vão fazer uma análise, eles estão preferir é, comprar um, um saco de arroz para expor nessas casas e depois eles vão morrer devagar, devagar. Ok, gentis, ami tanbe N ta dexa kel-li nha mensajen más viradu pa mudansa. Nha mensajen é viradu pa mudansa. Si guvernu dja ben 9 anu ka ta trabadja na saúdi, nton nos nu ten ki tra-l. Falta-l 10 mês pa fin di mandatu. Tudu algen di Son Visenti ki N ta kridita ki César ten ki trabadja nes kanpanha na Son Visenti a sériu. I ekipa di Francisco debe utiliza, utiliza tudu nos ku un projetu pa nu tra es governu li, purki es governu li ka sta inporta ku povu di Kabu Verdi i tudu kabuverdianu na mai es sta so na propaganda di barku, propaganda di avion, vou sta kanseladu, barku fika ka ten. Kel-li é na Son Visenti Batista di Soza ki nu ten dos bloku na Kabu Verdi, bloku na Universidadi, Hospital Universidadi Agostinho Neto e Hospital Batista de Sousa. Se na Maio, se na Brava, se na Santo Antão, se na São Nicolau, se na Sal, se na Bovista. Era modi. Kel-li kontese na un hospital ki ta evakuadu algen di Santo Antão pa ba djobe vida la. Nton, si Batista de Sousa sta na es kondisons li, ki é un ospital ki ami N pasa pa Batista de Sousa kantu ami éra mininu, ki N ivakuadu di Mai, Praia, Praia, Son Visenti, Son Visenti, Sal, Sal, Purtugal, na 1970 i tal. Na 1970 i tal N ivakuadu 3 bes pa pa Purtugal pa N ka more, ki avion era avion di 8 ki ta xintaba na mai, ki era tera batida, ki gosi li en plenu seklu 21, ku 4 aeroportu internasional, pa algen ta more dentru di ospital, inda medikas ta sai, ta viaja, ta sai fora di país. Kel-li N ta konsidera ki kel maridu debe entra ku un prusésu na undi ki kel dotor ten ki responsabilizadu i ku otópsia i tudu más, mas prubléma é ka kel dotor. Prubléma é ka kel dotors ki sta na kel ospital la, kel-la ta kontise ku normalidadi, pamodi dja es perde esensia di vida umana, es ka tene sensibilidadi, purki korendu é moda un ladron óra ki roba, el ta fuji, ô un trafikanti ta fuji, kel-li é pior di ki trafikanti, pamodi kel-li é vida ki staba na se mon. Kel-li é krimi internasional, el ten ki ser mandadu pa tras pa el ben justifika tudu es faktus li. Dispôs, mas un koza inpurtanti é ki óra ki nu ten un ospital ki ten un storial di más di ka sabe kantu anu, en vez di kel ospital progridi, Midjora kondisons en plenu sékulu 21, ki antis ospital tinha más sirvisu midjor di ki gósi. Ki gósi li algen ten medu ba ospital pamodi bu ka ten dinheru, bu ka ten medikamentu na ospital, bu ka ten reseitas, bu ta bu ta ba abo na kama, abo na kama duenti, ospital ta manda riseita pa família via tilifoni pa família ba kunpra na ospital, na, na farmásia pa ben traze duenti na ospital. Kel-li é ki raiu di saúdi ki Kabu Verdi tene, sinhor Ulisses? Kel-li é dimás. Kel-li dja sta dimás. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, mais uma vez, tudu povu di Son Visenti, N ta da nho kondolensia nhos tudu, purki é Son Visenti ki perde mas un mai i mas un fidju i mas un família distruturadu. I kel, kel maridu deveria entra ku un prosesu kriminal kontra ospital i kontra kel médika i purki kel-li é un danu irreparável. Sima César fla, kel 15 milhon ki kunpradu avion ka txiga vida di kel mudjer i ku kel mininu ki es tinha na bariga. Kual é sentidu di vida pa nos pulítiku? N ten serteza ki governu di Kabu Verdi, nhos ki é ministru ki sa ta odja live, N sabe ki nhos sa ta odja, nho ki é ministru di saúdi, kual é bu puzison? Bu ten kurason? Abo é un kabuverdianu? Abo é un pai di família? Bu ten fidju? Ha? Modi? Dja sta dimás. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, nos imigranti, nos tudu nu ta sufri diretu ô indiretamenti, si kre ka bu família. Nu ka pode ser pasivu más. Gósi é pa nu ser ativu. Nton, un karton brumedju a es guvernu di Ulisses Correia Silva. Nu ka meste sabe di avion más. Nu ka meste sabe di barku más. Nu ka meste sabe di ninhun trabadju ki es guvernu li sa ta faze. Pamodi anos nu ka kre publisidadi na tilivizon. di tech kes kel kes kes gasta 50 milhões di kel otu di coisa di jovens ba studa di graça se abo é um governo ki ta dexa bu povo ta matado ou ta morre dentro do hospital bu ka ta bu ka ten a infraestrutura pa salva povo ka vale a pena alguém ba ba universidade di graça pamodi universidade di graça publicidade pa ganha voto sabendo ki povo sa ta morre Kel-li é pior di ki na Guiné-Bissau. Kel-li sta pior di ki na Angola, ki txeu, ki sta, sta txeu prublémas la. Kel-li, anos nu sta na un prubléma koátiku, purki povu di Kabu Verdi é pasienti i é pasivu. Nu ka pode dimiti más es govérnu li más. Es govérnu li nu ka pode dimiti más. Gentis, Ken ki é mpd? Si abo bu ta difende morti di kel di kel di kel di di kel familia la ki morri, bu ta difende governu pamodi keli abo é parti des assassinatos ki sa ta kontese na Cabo Verde. Porque di keli nu ka ta tolera mas, porque é ora ki kontese ku bu mudjer sima N ta flau, tudu ki bu planta bu ta kodje, tudu koisa ki bu poi na bu vida bu difende. Bu ka pode sirvi dos deus. Bu ka pode sirvi dos deus. Es governu li ten ki tradu. Nhos diskulpa-m, ma es governu li pa tra-l antis di legislativa, antis di 2026, pamodi es governu li, di li ti mas 10 mes, kantu koitadu ki ta more? Nhos responde-m, e ka tene planu, e ka tene projetu. Ten ki fazedu un ileison antisipada pa adia urjénsia na Kabu Verdi, pamodi kel-li, si médika sa ta sai di Kabu Verdi pamodi pasienti ki móre na se mon ku mininu, ki el e fla, inda e fla maridu pa mudjer ta móre. E ta toma avion e ta sai. Es governo li é pa kore kel. Es governo li ka pode spera ti legislativa. Ulisses Correia Silva ta da algen é un mágua porque povo dau konfiansa. Koitadu dau konfiansa. Bu pidi konfiansa, bu pidi, bu faze promesa, bu faze tanta koisas ki povo dau konfiansa. Agora, di morte, Ora ki algen móre ka ta torna ben, sinhor Ulisses. Di kel-li ka ten tadju. Avion, ta kunpradu otu avion, ta ranjadu otu avion, ta mandadu mekaniku. Barku, ta ranjadu otu barku. Agó, vida di kel sinhora ku se fidju goi móre goi, modi ki kel maridu ta fika? Modi ki se filha ki fika li ku 13 anu ta fika? Odja un trauma ki sa ta kria na kel família. Irmon, kumunidadi. É un ileison antisipada, é kel-li ki ten ki ser feitu na Kabu Verdi, pamodi Nhos obi mas un koza li, nu sa ta ben odja koza mas gravi pa kontese di li ti fin li si ka tomadu midida. Avion pega mutor na Son Visenti karegadu di algen inda ben pamodi avion straga antis di labanta. É kantu vida ki ta moreba. Na Fogu tanbe kontese omesma koza, na avion na aeroportu, pasajeru tudu, avion straga si sta na altura. Es guvernu li, gentis, N ta fla nhos un kuza. Deus sa ta djuda-nu salva kel ki pode salva. Má N ta fla nhos, povu sta na risku di móre un tras di otu, purki ka ten kondisons. Ospital dja bira kuredor di mórti, di simitériu. Nton, es govérnu li ka ten planifikason más. Nu ta iziji, nu ta iziji ki primeru-ministru ten ki ben pâpia. Primeiro ministro tem ki ben papia. Nho é primeiro ministro. Ministro de saúde tem ki ben papia. Nho, nho tem ki ben papia. Um obrigação. Nho tem ki ben papia. Porque nenhum povo ka ben manda bomba pa Cabo Verde. Nenhum povo ka ben invade Cabo Verde. Ka houve num ataque de nada. Houve sim de irresponsabilidade de profissionais dentu di Kabu Verdi. Kel-li é ka nos inimigu, kel-li é algen ki é nos irmon, é nos povu ki sa ta sufri ku própi sistéma dentu di Kabu Verdi. Si anho é primeru ministru, nhu ten ki pâpia. Si abo é ministru di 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 saúdi, ten ki tomadu midida. Tribunais di Kabu Verdi. Kel-li é ka más gravi ki Amadeu? Kel-li ka más gravi di ki Amadeu? Pamodi ki Amadeu ta fika na kadia? pa 7 anu, sinhora ku pasienti na mon i ki maridu ta akuza pamodi e mata. Maridu ki akuza pamodi e mata se mudjer e mata se fidju. Anhos kuzê ki nhos krê? Nhos krê odja pa maridu panha arma pa ba mata se família. Ora ki ka ten justisa, pode fazedu justisa ku mon. É kela ki nhos sa ta kria kondisons pa el. Kabuverdianu ta bai ti ta fika ka ta kridita nen na justisa, nen na guvernu, nen na nada, ta kumesa ta mata konpanheru. Pamodi mi se nha mudjer, se nha mudjer ku nha fidju, ki kel mudjer la mata, e pode, e pode kria un imajen de pon ba faze grandi asnera. Pamodi menti di kada algen ka ta tolera. Pamodi si se fidju sta na Kabu Verdi, si se irmon sta na Kabu Verdi, si se mai ô se maridu ô u ki for, el e sa ta fuji. Kuzê ki nhos imajina? Pamodi kel sistéma li ki sa ta kontise é krítiku, é krítiku. E sa ta leba a un dizórden, un anarkia. Es govérnu li ten ki kai. I José Maria Neves, nho é ka prizidenti di Kabu Verdi, nau. Di nho, di nho dja N ka ten nada di papia. N sa ta spera pa nu odja kual é riason di prizidenti i kuzê ki nu ta ben papia. Purki dia das kriansas, mininu ta, ta móre dentu di ospital i mai ta móre dentu di ospital i médika ta toma avion ta sai di país. É kel-li ki é Kabu Verdi, ki é rial. Djenti, nhos diskulpa-m pur kauza é mágua. Nha mai Xinti dor na kurason. Tudu bes ki ta papiadu kes koizas li, e ta duen pon, N ka kre nen ben txora. Nha mai xinti dor di kurason. E ba pa klinika. Kel klinika ti inda es ka da nomi del, es ta da nomi del. Dia ki N ba Kabu Verdi, N ta kre sabe kel klinika e na undi. N ta kre sabe kenha ki da nha mai kel injeson. N ka sabe mo ki N ta N konfronta ku kel algen. N ka sabe mo ki N ta inkara-l. N ka sabe mo ki N ta odja-l. Nha mai ba kel klínika, é na Txada Santu Antóniu, kuzê, kel klínika. N ta sabe ki klínika, ku grasa di Deus, família es ka kre fla-m, ma N ta sabe, si Deus kizer, pamodi Deus ta traze tudu pa verdadi. Nha mai dadu un injeson e deta e ka labanta más. Pur isu ki N ten mágua. N ten sufrimentu pa nha mai dadu un injeson pa ka pa ka labanta más. N ten mágua. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nton, N ten frustrason, N ten trauma peranti kel situason li. N ka ta oia nha mai nunka más. I es sinhora li é resenti. I kual é soluson? Kel-li ki N ta dexa povu di Kabu Verdi, es govérnu li, Nu ka pode dexa sufrimentu más di ki si. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nu ta agradese, nu ta agradese es, es ativista ki é César Gomes, ki é di Kabu Verdi, No Stress. N ta pidi tanben pa Luís, pa es para, nu ten ki faze konsórsiu, nu ten ki faze akordu entri nos ki ta faze live. Porque si nu kre mudansa, nu ka pode trabadja separadu. É sima César ben li, Luís pode ben nha live, Salvador pode ben nha live, ke é Sokol, e mas otus algen ki ta faze live. Porque es governo li, si nu ka djunta, es ta kaba ku nos. Por isso, N sa fla tudu imigranti, muitu kuidadu na ba Kabu Verdi, ka bu invisti ninhun dinheru na Kabu Verdi atualmenti. Nu entra num stadu di kritiku, ka tenda krizi, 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 ka tenda kondisons di Kabu Verdi mas ku es guvernu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you, purki es enerjia li ta bai pa nhos tudu, N sabe ma kada un di nhos, nhos ta ba deta na kama ta pensa na kel mudjer i na kel mininu ki mora, na kel bebe, i na kel maridu i na kel filha ki fika. Un fransês nen pode ka liga-l, un italianu, un xinês nen ka liga-l. Má nos, nu sabe kuzê ki nu ta xinti. É dor dimás pamodi un govérnu disgobernadu, un govérnu ki ta kontribui, ki ta sukundi verdadi di se povu até mórti. Nha jenti, kel-li é dimás. Nton, pur isu ki nu sa guarda Ulisses Correia Silva e Presidenti da Repúblika. Nton, N ta dizeja nhos más un vês boa noiti, boa tardi, thank you. Kada un di nhos, nhos konpartilha pa txiga pa tudu algen. Konpartilha, konpartilha es live li. Porque es live li tem spiritu na el di kabuverdianu, nasionalismu y patriotismu. Thank you César, thank you nhos tudu ki asisti, un beju grandi y nha kondolensia a familia. Thank you, thank you, thank you.